Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in una nuova puntata di Bully Schoolership Quindi come al solito prendiamo insomma ci riforniamo di buona merda Ah già ho fatto notte addirittura Non puoi tenere altro il metallo è pieno Va buono perché ah sono pieno di petardi Ok vorrei dire di dormire Facciamoci questa bella dormita così arriva il giorno Comunque da quanto ho capito il dormire non salva la partita Ti fa solo praticamente arrivare al giorno dopo Infatti ecco qui sicuramente dobbiamo andare a lezione Cazzo sono le 8 Alcune iniziano alle 9 vabbè Vediamo un po' qua che missione c'è però Difendi i bachi vabbè Non mi va adesso non mi va Devo andare a lezioni devo imparare la cultura Quella che ci manca Ok Quindi ah cazzo mi Ah comunque qualcuno mi ha detto che potevo addirittura scattare Però non Io premo continuamente alto ma non scatta Non fa un cazzo Vabbè sti cazzi zompiamo Entriamo a scuola anche se c'è un'altra missione Ma io la biscia voglio prima fare le azioni E poi Che cazzo è sto Che è sta roba no Dove cazzo sono entrate nel dormitore femminile Ma lol Non voleva entrare là Caricamento di merda Rieccoci Che ho fatto che ho fatto di male Devo andare a lezioni ho sbagliato Non era colpa mia Non era colpa mia Ho sbagliato ad entrare nel dormitorio Fanculo Tutti a scuola ragazzi Tutti a scuola Siiii Fanculo Fanculo entra a scuola Ah ok che culo Che bucio di culo Sono entrato a scuola Perfetto Che cazzo è l'annuncio Allora Dobbiamo andare di qua Ok Andiamo a lezione Perfetto Ah questa volta Biologia Lol Che Allora Dissezione al corpo Il più accuratamente possibile Prima che termina lezione Movimento di comando Ma il puntatore Seleziona Tiene il remote Rallenta il puntatore Esci Vabbè Ci ho capito un cazzo Però iniziamo Ah Lo fa così No Col bisturi Ah Che fico Così No Come cazzo si gioca Ah prima lo devo puntare Si fico Fico Prima lo devo Probabilmente puntare Sample Lo devo crocifiggere Praticamente Ok Ora lo devo aprire Che figata sta lezione Quindi lo apro così Ok Ah ora lo devo aprire Sotto la La giugolare Ora Sotto il pancino Ok E Devo alzare qua Scommetto Oh mio dio Che cosa orribile Devo puntarlo lì Si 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 Perfetto Che schifo Si vede tutto Usa l'entr'ingrandimento Per identificare il cuore Ok Niente di difficile Ah Cazzo Devo Devo tagliare pure il cuore Cazzo sono un fottuto chirurgo Eh Mamma mia Sei calmo Altro che Surgi simulator Usa la pizzetta per rimuovere il cuore Ok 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 Rimuoviamo il cuore Lo mettiamo qua Che schifo Che figo Usa l'entr'ingrandimento Lo stomaco Lo stomaco Quale sarà lo stomaco Questo Cazzo Non ci avrà mai Devo incidere tutto Ok Sentite qua Povolo Lo sminchio Lettio Vabbè Non sei calmo Però Guarda che incisioni Usa la pizzetta per rimuovere Ok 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 Rimuoviamo anche lo stomaco Perfetto L'intestino è facile E questo qua Che schifo Gli ho dovuto agli tutto Praticamente Ah qua proprio Oh è stato il carno No Non mi piace Aprire le rane Esatto Però lo faccio solo Per prendere un buboto Chissà Il bonus che ci daranno Dopo questa merda Dai Perfetto Biologia promossi Perfetto Ovviamente solo chimica È andata male Sì Quanto pare sì Maglietta anatomica Sbloccata Che vuoi No no Scusa Scusa Volevo selezionare La missione Scusa Dov'è il mio armadietto Che voglio cambiarmi Qua No nasconditi Voglio cambiarmi Voglio cambiare I miei vestiti Dov'è il mio armadietto Non me lo ricordo mai Eh scusa Eh levete Voglio solo trovare Il mio armadietto Nasconditi Pure qua Nasconditi E che vuoi Te levete Oh Assupito C'ho un pedardo in mano Vedi che può fare Damose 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 Andiamo a fare la missione Corriamo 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 Ci cambiamo dopo Anzi ci cambiamo in stanza Anche perché io mi ero vestito In un modo diverso Ora ho sempre questa Fottutissima Da dove cazzo Si scende Che palle Io mi butto Allora se mi butto Muoio Andiamo a fare un bel completo Ci mettiamo un bel completino Giusto per Per fare risi Insomma Usciamo Perfetto Ora cerchiamo di non sbagliare Più dormitori Altrimenti ce la prendiamo Ander culo Ma vado I stupi Ah bravo Gliatemi scusa Merda Ok Perfetto Di qua Di qua Di qua Il boys Zwrdron Mmm Non soccoso Che vestiti possiamo metterci Ah la ha già la missione Pronta Perfetto Io mi cambio e arrivo Raga Tira l'allarme No Bellissimo Voglio farlo Poi Ok Cambiamoci i vestiti Vediamo un po' Cosa possiamo metterci Testa Berretto classico di Bull World Non mi piace Caschetto d'altatore Ma mettiamoci il berretto Maglietta anatomica vuole Fa vedere No Bellissima Bellissima Jeansy Casual Mamma mia No vabbè Bellissimo così E' orribile questa maglietta Però vabbè Andiamo in giro così per ora Questa missione la voglio fare così Vestito così Difendi i bacchi Iniziamo Dai Vediamo un po' Che ci dicono da fare Ma sempre rompe ieri Che balle Wow che bella TV Che malato si dice Povero Petey Entriamo in questa maglietta Oh Oh Turniam into a man or a woman Or something Hey Jimmy Hey Petey Ah Peace Stain Good to see you Listen Jimmy I need a favor Bucky went to the auto shop To get some parts for his science projects He hasn't come back yet I think he might be in trouble Please Why don't you go yourself I've got homework Sì certo Ok Ok Sono preoccupato E ho una bambina Che schifo Sicuramente Ho avuto i bambini Dai È una buona chance Di mostrare Russell Che è in charge Qui Dai Io invece sto Io invece sto Io invece sto Adesso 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 Mi piace Sì Adesso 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 Che cazzo Che cazzo di malato Gary Porca troia È veramente uno Psicopatico Andiamo Con la nostra Super maglietta Fichissima Trova Che aiutalo Certo Con questa maglietta Posso fare Qualunque cosa Soprattutto Con i miei petardi Dov'è Bacchi Vediamo un po' Abbastanza Lontanuccio Levati come una missione Mi devono dare Del cash Mi devono pagare Mi devono pagare Dei soldi Dei soldi Vedi Il cash Io amo il cash Bulli Amo il cash Questo gioco Amo il cash Tutti noi Amiamo il cash Avanti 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 Allora Sta qua L'officina Mi pare Sì Vicino Alberbo 1 Uh Sto giocando a calcio Bacchi sta morendo Cazzo Arrivo Bacchi Arriva a salvarti Proteggi Bacchi dei bulli Qual è Bacchi Lasciatelo Cazzo Bacchi è quasi morto Però l'ho uccisi Aiuta Bacchi a entrare Nel garage Ok Bacchi però Sta veramente Nella merda Rimani qua Bacchi No rimani qua Bacchi Mena te Non Bacchi Aia Aia Vieni qua Merda E vieni qua Cazzo No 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 Si contro lui No contro Bacchi No Si Prendita l'anculo Stronzo Bimcola Dai Però pure a Bacchi Gli serve Uh Dammi Dammi questa Mamma mia Mo so cazzi vostro C'ho una mazza da baseball E mica Mica cazzi Che devi fa Ah Li prendi i progetti Prendi Prendi Però muovite Cazzo Sono domandata Dai che c'ho la mazza Io ti voglio Oggi Ok Andiamo Bacchi Ma poi che si può Vita Ti aiuterò io Dove siete Oh Muori No Lascialo Scappa Bacchi Scappa Cazzo Si è rotta la mazza Meno troppo forte Bravo Bacchi Scappa Rannicchiati No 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 Non sparare a Bacchi Cazzo Ok Ucciso Dai Io riprendo pure la mazza Sì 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 Fuggiamo Fuggiamo Che cazzo fai Dammi se ne Tu sei brutto fiammio Dammi se Dammi se No è chiuso Cazzo Ah Dai Barbone Te amo Dai Io amo il barbone Sì ma dammi i sordi Oddio mi ha dato lo skit Ho ottenuto lo skitboard Oh mio dio Fichissimo Mamma mia comunque Il barbone È poi per più meglio E il barbone Poi Premendo Assieme Assieme Ma che cazzo No vabbè Vai Olly Frena Ok Vai bro Ah ok Olly No vabbè Fichissimo Ora lo skate Ora lo skate Non giro un cazzo Però ora lo skate Aspetta qua c'era qualcosa Tanto leviamolo Che qua c'era qualcosa Che cos'è Sacchetti di biglie Ok Wow Vabbè Bella Io metto Dammi se Dammi se Anzi Rimettiamo lo skate Visto che ce l'avemo Mamma mia Non sono veramente Ah scappa Sì E quando mi piate Go skate A belli Non mi piate Manca a piedi Ficure di go skate No perché L'avevato Ah dobbiamo andare In un dormitorio Femminile Però qua È pieno di gente È pieno di gente Oh lol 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 Levati bella De mamma Che palle Devo aspettare Che mi finisce Assenza ingiustificata Cazzo C'ho un'altra lezione Cazzo Vabbè Devo aspettare un attimo Che se Che quel chizio Se ne va Altrimenti L'ho uccido Con i miei petardi Fottutissimi petardi No Ora poi Chiamano i guardi E il macello Dai dai Che palle Passa Muoviti Dove sei Dove sei Bastardo Dai Vattene Vattene Ma che ma Mi stai a vedere No ok Io intanto mi armo E dai Vattene Mi stai a far perdere tempo Cazzo Cazzo Ok Dai Io si è dato Ok Mamma mia Non riesco a girare Con sto coso Ed è qua Devin Sinistra Ok Sinistra Perfetto Gira Entriamo nel torbitoio femminile A vedere un po' di chiappe Perfetto Sì Mi piace Questa missione Cazzo Ci sono Mazza quanto è grosso Il dormitoio femminile Sta sita Quella strunza Ah questa è la missione Fighissima che volevo fare Ah bella Schifo C'ha l'herpes Povera A meno che Faccia di pizza Ma che stendi Ma perché Bulli Dalla Questa è più Quelle più brutte Ma Quelle Cancro Oh Mamma mia Già farli troppi No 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 C'ho l'herpes Beh finalmente Bulli Dopo la cicciona Non lo so Mamma mia che mafia Che mafia Che mafia questo ragazzo Che mafia Sto puntata Mi sa che durerà Un po' troppo Eh Mi so Di ziii Mi so Di ziii Quindi a saputo ragazzi Facciamo una bella cosa Io stoppo qua Vi rimando al mio prossimo video E alla prossima Ciao